Le chant qui ne demande pas la permission. Il y a des musiques qui décorent, et il y a des musiques qui démolissent, sans violence, juste avec une vérité si nette qu'elle fait trembler les mensonges. Cette musique-là ne demande pas la permission. Elle entre dans les maisons fermées à clé. Elle traverse les frontières, les accents, les couleurs. Comme si la terre entière était une seule poitrine qui cherche un souffle. Elle peut naître d'un tambour cabossé, d'un piano fatigué, d'une voix sans micro, d'un beat dans un téléphone, d'une chorale qui se tient la main parce que le monde, parfois, fait peur, peu importe l'instrument. Quand c'est vrai, ça devient une langue que même la douleur comprend. On l'entend en Afrique quand les ancêtres murmurent dans la peau. On l'entend en Europe, quand les pierres des villes veulent redevenir humaines. On l'entend en Asie quand le silence devient discipline et feu intérieur. On l'entend dans les Amériques quand la rage se transforme en rythme et en route. On l'entend en Océanie quand la mer enseigne au cœur comment revenir. Et soudain, une évidence tombe sur nous comme une pluie propre. Nous avons été divisés par des étiquettes, mais nous sommes faits du même battement. Alors la musique fait son travail sacré. Elle va là où les mots échouent. Elle prend la honte par l'épaule et lui dit « Descends ». Elle prend la peur par le menton et lui dit « Regarde ». Elle prend la fatigue dans les bras et lui dit « Je reste ». Elle n'efface pas le passé, elle l'éclaire. Elle ne nie pas les blessures. Elle les nomme, sans les épouser, parce qu'il y a des souffrances qui se multiplient seulement, parce qu'on n'a jamais eu le droit de les dire. La musique, elle, dit tout, sans accusation facile, sans masque élégant, sans diplomatie devant l'injustice. Elle dit, il y a des enfants qui grandissent en urgence, des mères qui prient avec un frigo vide, des pères qui portent leur honte comme une veste trop lourde, des peuples qu'on regarde comme des problèmes avant de les regarder comme des vies. Et à ce moment précis, la musique devient tribunal. Pas pour condamner, mais pour rendre justice à l'humain. Elle rappelle que personne n'est né pour être réduit à un stéréotype, que personne n'est né pour survivre à genoux, que personne n'est né pour confondre l'amour avec la servitude. Puis elle fait ce miracle discret, celui qu'on ne filme pas bien. Elle rassemble. Elle rassemble le noir et le blanc, non pas parce qu'ils se ressemblent, mais parce qu'ils partagent la même fragilité et la même faim de paix. Elle rassemble les langues. Elle traduit les larmes sans dictionnaire. Elle rassemble les âges. Elle rend la douceur aux vieux cœurs et le courage aux jeunes voix. Et quand le refrain monte, quelque chose en nous se redresse comme si notre âme retrouvait sa taille d'origine. On se rappelle, notre dignité ne se négocie pas, notre lumière ne s'excuse pas, notre histoire ne se jette pas. Alors les chaînes, ces vieilles menteuses, commencent à perdre leur pouvoir. Certaines cassent net, point d'autres fondent lentement. Mais toutes comprennent la même phrase. On ne vous portera plus. Et quand tout se calme, il reste dans l'air une promesse qui ne triche pas. Nous ne guérirons pas tout en une nuit. Mais nous avons trouvé le son qui nous empêche de retourner dans la cage. Et si le monde recommence à nous diviser, si la haine revient jouer son vieux refrain, nous répondrons avec ce chant-là, pas plus violent, juste plus vrai. Parce qu'une musique vivante ne fait pas seulement danser. Elle apprend à un peuple entier à marcher libre.